Un bon bini un dia mas na bo kanal Ainda Tin Speransa. Awe un dia mas bo sirbidor Steven Cristina. Asina nos ta bai den un tema sumamente interesante ku yama E Evangelio Antiguo, Kon Ta Kuné. Nos ta bai riba e tema ei awe, nos ta bai studia e tema aki huntu. Dus den e kuadro ei lo mi ke invitá bo tuma nota di e versíkulonan asina ku nos por e ora ei studia e tema aki huntu. Ok, e tema aki, e Evangelio Antiguo, Akinan hopi bia nos ta puntra nos mes awe ku den un mundu ku nos ta biba aki ku diferente kultura, diferente pensamentunan, ok, diferente religionnan, bo ta haña bo ku tin hende, por ehèmpel, ku ta moslim, bo ta haña bo otronan ku ta hindú, bo ta haña otronan ku ta budista, dus Ora bo wak bon tin varios tipo di religion rondó di nos, no ta berdad? I tin ku ta kere, nan ta bisa bo, wèl, ami ta kere den un parti dje Skritura, ok? Mi ta kere solamente den mitar dje Beibel, esta e Tèstamènt Bieu so, otro ta kere solamente den e Nobo, òf otronan ta kere den solamente un parti dje Nobo, por ehèmpel solamente di e kartanan di Pablo. Si nan bai ariba nan ta lesa, for de resto no ta lesa otro partinan di Scritura mas. Dus tin varios pensamentu. Anto yori e pregunta ta, kon pa hasi alkansa esnan inalkansabel aki? Ok, dus kon mi ta hasi alkansa si nan no ta kere den loke mi ta kere? Ora bo kue Testament Bieu, esnan ku ta kere den Testament Bieu, Nobo so, Nan ta bisa bo, no, nos no ta lesa e bieu. I visa versa. Of ora bo kue e bieu mes, nan ta bisa bo, algun ta bisa bo, no, nos ta kere den e sinku bukinan di Moises so. Dus, nos tin un problema eigenlijk kon pa alkansa e inalkansabel. Awo, Beibel, ora ku mi studia i analisá Beibel, mi ta ripará eigenlijk ku Beibel tin e solushon pa e problema ei. Pero promé ku nos al avansá, mi ta kere ta bon pa nos bai den un palabra di orashon. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa bo amor i bo miserikòrdia. Awor ku nos ta bai habri bo palabra, studia un porshon di bo palabra, guia nos den dje. Guia nos den bo palabra si nos por saca mehor probecho for di dje, pa nos por crece spiritual y asina ey pa nos por comprende locual abo ke haci den nos bidanan y a traves di nos bidanan tambe. Guia Tata pa medio di bo Spiritu Santo tuma control di mi mente mi ta pidi den e nomber di Jesus. Amen. Ok, dus awe nos ta bai ora ei den e parti aki sumamente importante. Ok, nos ta bai wak awe e ora ei kiko Bijbel ta bisa nos. Ban ku mi den Mateo 24, 14. Nos ta bai den Mateo 24, 14. E rason di kon mi ta graba e tema di nobo ta debí ku eigenlijk mi waya ok di mi camera a kibra anto e ora ei mi no por a grabele djasabra ku a pasa e sabat na iglesia ku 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 beeld ok dus awe nos ta bai wak den e forma aki laga nos wak awe kiko beibel ta bisa nos 24 14 ta bisa i e ta bisa i e E evangelio aki di e Reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo kiko? Un testimonio na tur nashon, i e ora ei fin lo yega. Dus ki ta bai wòrdu prediká den e mundu aki pa fin por yega? Òf ki mester wòrdu prediká? Beibel ta bisa nos e evangelio aki mester wòrdu prediká komo kiko? Komo un testimonio, anto e ora ei fin lo yega. Ok. Pues e evangelio mester wòrdu prediká. Ok, di e forma ei lógikamente e pregunta ta, ok, nos ke pa tur e kos aki, nos ke pa Hesus bini, nos ke pa e fin por yega, pero ok, nos mester komprondé sierto partinan awe ku Skritura ta duna nos pa nos por kapta e ora ei kon Hesus òf kon e fin lo bai bini. Ok, awor nos ta bai wak algu hopi importante awe. Ok, pasobra Nos ta bai wak den versíkulo, òf lans ku e Marcos, den e buki di Marcos, ok, nos bai Marcos 1. Ban ku mi den Marcos 1. Bai wak, mi kier sa ma pasele. Ok, ah no, e ta bon. Nos bai den Marcos kapítulo 1 i nos bai wak kiko Beibel ta bisa nos. Wak, den e forma, ora bo wak kon Hesus a prediká evangelio, Hesus su forma di prediká evangelio tabata enteramente otro for dje forma ku e fariseo, e saduseonan, e dòkter, e skribanan tabata prediká evangelio. Tabatin un diferensia notabel ora ku Hesus tabata prediká, eigenlijk hende tabata keda di touch, hende tabata keda admirá, nan tabata sinti e presensia, e outoridat di Dios den e palabra i e forma ku Hesus tabata predik'é. So, no solamente e tabata predik'é, pero tambe Hesus tabata bib'é. Anto esei ta e bunita dje kos. Ora mi resa Markos unu bintidos, e ta bisa, I nan a keda asombrá di su siñansa, pasobra e tabata siña nan na nan siña nan manera un hende ku tin outoridat i no manera e skribanan. Nan mir'el? Nan nos bai versíkulo 27 ta bisa, I nan tur a keda strañá i nan tabata diskutí nan ku nan bisando, Kiko esaki ta? Un siñansa nobo ku outoridat! Asta e spiritunan e ta ordená i nan ta obedesé. Dus ora ku nan a mira e nan a mira nan a keda pasmá. Nan di, Wow! Nunka m'a skucha un evangelio asina aki. I es mas, asta e spiritunan malu ta obedesé. Dus nan di, No, esaki mester ta un mensahe speshal. Anto p'esei nan ta bisa den versíkulo 27, ta un siñansa nobo ku outoridat. Nos a mir'el? Dus un señansa nobo ku outoridat Hesus a bai bin ta prediká. Ok, ban ku mi, Mateo 7. Ban ku mi den Mateo 7. Nos bai bèk, reverse, Mateo 7, i nos a bai versíkulo 28 te ku 29. Wak e ta bisa. E ta bisa, I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia e palabranan aki, e multitutnan a keda asombrá di su señansa. Anto kiko mas? E ta bisa pasobra e tabata siña nan manera un hende ku tin kiko? Outoridat i no manera nan eskribanan. Bo a mir'el? Dus e forma ku Hesus tabata siña e no tabata manera ken? E eskribanan. Dus su siñansa tabata manera un ku tin outoridat. Anto ora Hesus tabata papia e palabranan aki, kiko e multitut tabata keda asombrá pa su siñansa. Dus tin un diferensia den e forma ku Hesus ta siña òf prediká òf demostrá e evangelio atraves di su bida? Sí, tin un diferensia. Ban ku mi den e buki di Lukas awor. Lukas kapítulo 9 i e versíkulo 43. Nos ta bai Lukas 9, 43. Ban ku mi rápido. E ta bisa, I nan tur a keda asombrá di e grandesa di Dios. Ma miéntras ku tur hende tabata keda atmirá tur loke Hesus tabata hasi, el a bisa su disipelnan, Laga e palabranan aki penetrá den boso orea, pasobra e Yu di hende lo wòrdu entregá den man di hende. Dus, akinan Hesus awor tabata mustra eigenlijk, Wak, tene ki Awor aki e hendenan ta halsa mi, admira mi, pero despues nan lo krusifiká mi. Pero oke, esei ta bin despues. Pero e punto ta ku ora Hesus tabata prediká, mira ki multitut di hende tabata sinta, bo sa, boka brí, skucha Hesus. Nan ta bisa, no, esaki ta diferente. E ta un, ah, su palabranan ta ku sason, su palabranan ta smak dushi, i e hendenan tabata sinta skucha Hesus su siñansa. Tremendo, no ta bèrdat? Dus ora ku nos ta siña, pa hende por skucha, p'esei Hesus a bisa, laga bo palabranan ta sasoná. Ok, bo a mir'el? Nos mester ta kiko? Salu di tera. Kiko mas? Lus di e mundu. Dus nos palabra mester tin sabor. E mester por smak dushi, no ku bo ta kue e evangelio bah'é, adapt'é na forma pa e hende su orea por kishiki, no, pero den e forma ku e ta wòrdu presentá, tantu den den teoria komo den práktika. Awor wak awor. E ta bisa e ora ei, nos ta bai wak un tiki mas aleu, Lukas kuater. Ban ku mi den Lukas kuater. E forma ku Hesus tabata siña tabata marka un diferensia grandi. Lukas kuater 36. Bo tin e ku mi? Ok, ban ku mi. Lukas kuater 36. Anto nos ta bai lesa e ora ei te ku 37. Wak awor. E ta bisa, I nan tur a keda kon? Asombrá. Anto ta bisa, I nan tabata diskutí nan ku nan, bisando, Ta ki palabra esaki ta? Pasobra ku outoridat i i poder e ta ordená e spiritunan impuru i nan ta sali. Bo a mir'é? Dus ki nan a bisa? E ta bisa asin, ki nan a bisa, nan a keda diskutí, pasobra nan a bisa ta ku ki outoridat i poder esaki ta. Pasobra e ta ordená spiritunan impuru i nan ta sali tambe. Dus ora ku Hesus tabata prediká, ku ki e tabata prediká? Ku poder. Ok. Awor wak awor. Nos a bai un tiki mas, Lukas 5, 15. Ok. Lukas 5, 15. Laga nos bai wak ke ta bisa. E ta bisa, ma e notisia tokante di dje tabata plama mas i mas i e multitutnan grandi tabata bin huntu pa tend'é i pa wòrdu kurá di nan malesanan. Ok, dus kiko e notisia, notisia tokante ken? Tokante di Hesus. Ki tabata pasa ku e notisia? E tabata plama mas i mas. Bo a mir'é? I multitut grandi tabata a wòrdu kurá di e malesa. Dus, Hesus mes no tabata tin hasi propaganda pa evangelio. E propaganda hendenan mes tabata hasi, e multitutnan tabata hasi propaganda pa Hesus. Bo a mir'el? Ki tremendo awe! Dus, dor di e forma ku Hesus tabata prediká, hasi e mensahe, hopi tabata bini i skucha Hesus prediká. Oke, ban un tiki mas aleu. Nos ta bai Lukas shete awor. Ban Lukas shete i tambe e vers dieseis i diesshete. Nan so a keda bisa nos awe. I temor a poderá di nan tur i nan a kuminsá glorifiká Dios bisando, Un gran profeta a lanta meimei di nos i Dios a bishitá su pueblo. Wak awor, versíkulo diesshete. I I e notisia aki tokante di dje ke pas kuné, el a plama den henter Hudea, den henter e distriktonan ei banda. Ki tremendo awe! Dus Hesus gewoon e tabata prediká, pero e notisia aki tabata plama gewoon sin ku e tabatin ku bisa hende, ei bai bisa nan, traha invitashon. Bo misa? Tek, traha un flyer. No, no, no. Hesus su forma so di presentá E evangelio aki ku poder tabata atraé hende pa skucha, hende na dje. Ok, ban sigui ora ei, nos ta bai den Lukas 4 dieskuater, nos ta un ratu den e buki di Lukas. Ok, ban ku mi den Lukas 4 dieskuater. Ok, ban wak algun otro detaye mas. E ta bisa, I Hesus a bolbe na Galilea den poder di e Spiritu, i su fama tabata plama den henter e distrikto ei banda. Dus den kiko Hesus tabata, den kiko el a bolbe Galilea? Den poder di e Spiritu. Ke men, no solamente Hesus su forma di presentá, pero tambe e tabata presentá ku kiko? Outoridat. Kiko mas? Ku poder di e Spiritu. Dus e mensahe aki, e evangelio aki, ta un evangelio poderoso. I nos tambe tin ku wak awe pa nos por prediká un evangelio ku poder di e Spiritu. Oke, ta kla. Lukas sinku diesshete. Ban ku mi un ratu bèk. E ta bisa, I a sosodé ku riba un dia e tabata siña hendenan i algun fariseonan, ok, i siñadó di lei ta di lei sintá einan, kendenan a bin for di tur pueblo di Galilea i Hudea i for di Herusalèm, i e poder di Señor tabata presente kuné pa kura tur hende. Ki tabata presente ku Hesus den predikashon di evangelio? E poder di Señor. A mir'é? Dus aki e ta bisa bo den aki, wak, e fariseonan i algun siñadónan, nan a bin pa skucha Hesus. Nan a bi, ok, nos a tende di Hesus. E notisia tabata plama. Tur hende ke ta papia aki aya, e notisia ta kore tokante di Hesus. Wèl, nos tambe ta bai sinta skucha. pa wak ta kiko e hòmber aki ta prediká. Un gai di 30 aña, ok, mas o ménos 30 aña, a ta prediká i nos ta mas grandi kuné, nos a bai skol, nos ta siña, nos ta saserdote, nos ta eskriba, nos tin tantu diploma kologá riba nos muraya, pero ta kiko e hòmber ki aki ta pretendé anto? Anto ora nan a sinta skucha Hesus, nan mes a keda asombrá di e señansa, e sabiduria i e poder di Señor ku tabata kompañ'é. Ban ku mi, Lukas 6, 19. Lukas 6, 19 ta bisa lo siguiente. Ke ta bisa nos? E ta bisa, ok, i henter e multitut tabata buska manera pa mishi kuné, pasobra kiko? Poder tabata sali for di dje i e tabata kura nan. Dus kiko tabata sali for di Hesus? Poder. Ok, ban ku mi mas. Lukas 8, 46. Ok, poder ke tu bai. E ta bisa, ma Hesus a bisa, un hende a mishi ku mi, pasobra mi a sinti kiko? Poder sali for di mi. Dus Hesus awo, su evangelio, dus evangelio di salbashon awo, ta kompañá ku poder. Anto awe, Beibel ta bisa nos di Romano un dje seis, ku evangelio ta poder di Dios pa salbashon pa tur ku kere. Bo a mira? Dus awe nos tin un evangelio kon? Sumamente poderoso. Bo a wak? Ok, ban ku mi den Juan 14. Ok? Ban dobla ku mi den e buki di Juan kapítulo 14. Juan kapítulo 14 i e vers number 30. Un nos ta bai Juan kapítulo 14. Ban ku mi. E ta bisa e ora ei, pasobra ora nos bai wak awo, e ta bisa wak, Hesus, dus, dus e pregunta ta, kon bin Hesus eigenlijk tabata prediká ku poder anto? Ki mishi Hesus ku tantu poder den su predikashi? Ah, si, pasobra ta Hesus. Ta djis pasobra Hesus ta 100% Dios alabes? Kiko ta e rason ku ta hasi su mensahe poderoso? Ban wak e, Juan 14 i e vèrs number 30. Wak awo. E ta bisa, Ami lo no papia muchu mas ku boso, pasobra e prens, ok, di a di e mundu aki ta bini i e no tin nada di haber ku mi. Na spañó i na ingles e ta bisa ku den mi nada e no tin. Dus no tabata tin algu den Hesus ku Satanas por a kue punto riba dje. Hesus, wak, diabel no por a yega si Hesus bisa si, pero ayera mes m'a mira bo ta chelelè a a papia ku bo bisiña over di tal persona. Ah no, ayera m'a mira bo a kue un kos, bo sa? Ora shef a sali bai, b'a bira man kue un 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 ah un piesa di outo, skondé den un paña i keda den bo baul di outo. No, no, no. Hesus no ta tin nada den dje ku e enemigo por kue ventaha riba dje. Bo a mir'é? Dus Hesus tabata biba pa agradá su Tata. Juan kuater trinta i kuater, Juan seis trinta i ocho ta bisa nos, Mi no a ba fo'i shelu, nan mi kue tòg, ya ku mi ta den Juan kaba aki, reverse bai Juan seis i e vèrs 38. Wak ki ta bisa? Pasobra mi a baha for di shelu no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. Juan 4, 34, Hesus a bisa nan, Mi, mi kuminda ta pa hasi boluntat di kiko? Di esun ku a manda mi i pa kumpli ku su trabou. Dus Hesus no tabata kai den e trampanan dje enemigu, i den e kuadro ei su focus tabata ta e boluntat dje Tata, e boluntat dje Tata. Lanta mi hinte e koe ta den su kabes. Boluntat dje Tata. Sera anochi drumi ku e boluntat di Tata den su kabes. No di mi, sino di bo, o Tata. Dus den otro palabra, e diabel no ta tin grip riba Hesus, debí ku Hesus su mente tabata Boluntat di e Tata solamente. Ok, dus awe nos ta komprondé dikon e ora ei Hesus su mensahe tabata asina poderoso. Bo a mir'el? I ta p'esei awe ta e evangelio antiguo nos tin ku prediká. Esun ku Hesus a prediká ta e nos mester prediká. Ok, ban ku mi bèk na Mateo. Mateo 24, 14, nos ta bai kue atrobe. Mateo 24, 14, kana ku mi. Mateo 24, 14, kana ku mi, kana ku mi, awe merdia. Ok, ta bisa e ora ei, e evangelio aki di reino lo wòrdu prediká. Ok? Ami bolbe ripití, e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká, ok, den henter mundu komo un testimonio na tur nashon i e ora e fin lo yega. Dus e mundu mester mira, ok, evangelio aki, e mundu mester skucha. Esun ku ta duna libertat, duna chèns fair pa hende por aseptá, esei ta e evangelio ku nos mester prediká. Ok, kiko mas e ta bisa nos awe? Laga nos bai un tiki mas abou, e ta bisa abo e ora ei asina aki. Dikon anto, ok, dikon anto nos no por kaba e obra aki? Ok, dikon nos no por kaba e obra aki? Kiko ta e problema awe? E pregunta ta bira, kiko ta e problema? Anto e ora nos ta lesa un ratu den un buki akinan, e ta bisa asinki, e problema ta kiko? E ta bisa e problema ku Dios mester resolvé, e loke e mester demostrá na mundu promé ku e fin por yega, ta ku e kier duna henter mundu un chèns igual. Den otro palabra, e testimonio ku a wòrdu presentá na e hendenan di Galilea i Hudea ora Hesus di Nazaret tabata einan predikando i siñando, mester wòrdu duná na henter mundu. Tur reino, tribu, hende i tambe tur nashon riba e mundu aki mester mira i skucha e mesun kosnan ku e hendenan ayá a mira i a tende, i esei ta e evangelio ku nos mester bai den henter mundu kuné. Ok, dus Hesus a hasi su parte awor. Nos tur a mir'el, Hesus a prediká, Hesus a demostrá kon e tin ku bai den práktika. Dus awor, Beibel ta bisa nos den Juan 13. Si nos bai un ratu den e buki di Juan kapítulo 13, ok, laga nos bai den Juan 13 i versíkulo 15. Ban wak kiko Beibel ta bisa nos einan. E ta bisa, Pasobra mi a duna boso un ehèmpel pa boso tambe hasi manera ami a hasi ku boso. Kiko Dios, kiko Hesus a duna? Un ehèmpel. Dus e forma ku Hesus a prediká, ku poder, ku sason, ku outoridat, awe nos tambe mester por prediká ku poder, ku outoridat i tambe, ah, manera ta bisa, ku sason. Wak awo. Dus nos a mira den Juan 13, 15, e ta bisa nos akinan ku nos tin ku prediká manera Hesus a prediká. Nos kohe un ratu Promé Pedro rápidamente. Ok, ban ku mi den e buki di Promé Pedronan pa nos por wak awe kiko Beibel ta bisa nos. Promé Pedronan, sorry, si, 2, oh, no, Promé Pedro 2, 21, e ta bisa asina aki. E ta bisa, pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, komo ku Kristu tambe a sufri pa boso, lagando un ehèmpel pa boso, pa boso sigui den su pasonan. Dus, aki nan bo ta mira, Dios, Hesus a laga un ehèmpel pa nos, pa nos por sigui den su pasonan. A mir'el? Dus awor nos tin di sigui den e stapnan di Hesus. Ban wak kon Promé Juan 2, 6 ta bisa nos awe. Kiko e ta bisa nos? E ta bisa asina aki, Promé Juan kapítulo 2, versíkulo 6. E ta bisa, esnan ku bisa e ta permanesé den dje, mester kana na mes un manera ku el a kana. Kua ta? Dus esun ku ta bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana di mesun manera ku el a kana. Den otro palabra, e mester kopia Hesus. Nos mester kopia Hesus, pasobra Hesus ta nos máksimo ehèmpel. Kiko mas? Laga nos sigui bai un tiki mas tantu awor. Ok, dus nos a mira ku Hesus a hasi, a bin ta hasi hopi milagernan. Awor, kiko Hesus awor ta primití su disipelnan? Ban ku mi den Lukas 4 i e vers, sorry, Lukas 24 nos a bai, i tambe e vers 49. Lukas 24, 49, wak awor. I mira, Mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso. Ma boso mester keda den e stat Jerusalèm te ora boso wòrdu bistí ku poder for di ariba. Dus kiko nos mester wòrdu bistí kuné? Poder for di ariba. Ok, dus e disipelnan Dios a primintí nan wak e mesun ku kòrda bon, tur lokual ku Hesus a hasi, el a hasi komo kiko? Un ehèmpel. Dus Hesus a primintí awor ku otronan tambe ku lo bin prediká evangelio aki lo por predik'é ku poder. Ban wak kiko mas. Ban ku mi den Juan 14, 12. Nos a bai mesora den Juan 14, 12, e ta bisa, E ta bisa asin aki, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, esun ku kere den mi, e obranan ku mi ta hasi, e tambe lo hasi, i obranan mas grandi ku esakinan e lo hasi, pasobra mi ta bai serka e Tata. A mir'el? Dus obranan mas grandi ainda boso lo hasi. Dikon? Pasobra mi ta bai serka e Tata. Dus den otro palabra, obranan grandi. A E evangelio lo wòrdu prediká ku kiko? Poder. Dios p'esei awe Dios ta manda e mensahe aki pa nos komprondé un di e motibonan dikon nos no ta ganando otro hendenan ta pasobra e mensahe no ta wòrdu ta òf no ta bezig ta wòrdu prediká ku poder. Ban wak Hechosnan unu, ocho. Ban wak kiko mas Hesus a bisa su disipelnan. Hechosnan kapítulo 1 versíkulo 8, kiko e ta bisa nos einan? E ta bisa asina aki, Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini. Kiko nos lo risibí? Poder. Ora ken bin? Spiritu Santu bini riba boso. Wak awo. I boso lo ta mi testigu na Jerusalèm, i na henter Judea i Samaria, i te na e partinan mas alehá di mundu. Dus den otro palabra, Dios ta bisa wak, spera riba e promesa. Wak, no sali bai mes, no bai hasi nada sin ku boso risibí promé e poder di Spiritu Santu. Dikon? Pasobra si no e mensahe ku boso ta bai prediká, pa bon ke por ta, pa bèrdat ke por ta, e no ta bai alkansá otro hendenan. I esei ta nos problema awe komo pueblo di Dios. Nos ke alkansá e e e moslim, nos ke alkansá e hudiu, nos ke alkansá e e e e in e esnan di India ku ta ke ku tin hinduismo. Pero nos ke alkansá tur e otronan ei, pero nos tin un evangelio poderoso, pero nos ta predik'é kon? Sin poder. P'esei el a bisa e disipelnan, Wak, promé ku boso bai spera promé riba e promesa. Bo a mir'é? Oké, tremendo. Pero wak awo, e ta bisa tur lokual ku nan tabata hasi. Laga nos ta bai wak awo. Dus e ta bisa e ora ei, pa nos por prediká e evangelio aki, di kual ta un evangelio poderoso, nos nos tin mester di un poder di ariba, di kual no ta di nos mes. Bo a mir'é? Pasobra, wak, nos ta bin bek riba dje. Wak, e poder aki mester bin djariba. P'esei mes nos a lesa promé, E poder di Señor tabata huntu kuné. Ora ken? Ora Cristo tabata prediká. Bo mir'é? Dus nos tambe tin mester di kiko? E mes un eksperensia ku Cristo tabata tin. Kora bon, e ta nos ehèmpel máksimo. Bo mir'é? Ok, laga nos kana bai un tiki mas. Ban ku mi den Hechosnan 4. Enton nos ta bai mira e vèrs 33 i 37. E ta bisa, I ku gran poder, ku kiko? Ku gran poder e apòstelnan tabata duna testimonio di e resurekshon di Señor Hesus, i grasia abundante tabata riba nan tur. Dus e e apòstelnan aki no ta un mensahe ah, den un forma lali-lali, ah, mas o ménos nan tabata trese, sino kiko? Un evangelio ku kon? Ku poder. Bo a mira el? Vers 33, ban, 37. Hechosnan 4, 7, e mester ta, si. Hechosnan 4, 7, wak e ta bisa. I ora nan a pone man, Ora nan pone nan para meimei, nan a kuminsá puntra, Ku ki poder òf den kual nòmber boso a hasi esaki? Dus, e, wak, e fariseonan aki mes tabata keda manera, e, e, wou! Wak, e hòmbernan aki bèrdat ta hòmbernan piskadónan, pero wak, e kos ku nan ta hasi ei no ta normal. Ok, dus tin un poder ta kompañá. P'esei nan a puntra nan den Hechosnan 4, 7, Ku ki poder boso ta hasi kòk? Es logis, Hesus a bisa nan den Hechosnan 1, 8, Spera riba e promesa. Spera riba kiko? E poder di e Spiritu Santu. Bo a mir'ele? Dus nan mester a spera pa e ora ei, ora nan sali bai, nan sali bai bon. I hopi bia awe nos ke sali, pero sali mas o menos. Wak awo. E ta bisa e ora ei, ke wak, tur loke nan tabata hasi tabata bin di nan mes poder, esaki tabata bin, ban wak i ban konfirmá esaki den Hechosnan 3 i e vèrs 12. Ban ku mi. E ta bisa asina aki, Ma ora Pedro a mira esaki, el a kontestá e pueblo, ke el a bisa nan, Hòmber di Israel, pakiko esaki ta straña boso, òf pakiko boso ta keda wak nos asina, komo si fuera ta ku nos mes kiko, poder òf piedat nos a hasiele kana? Ok, dus di otro palabra, el a bisa wak, Pedro nan ke bisa nan wak, E kos ku boso anda mira aki na wak no ta normal, no ta un kos komun, no ta koe hende, e ko aki ta un poder djariba e ta ku ta obra. Nos ta kiko? Solamente instrumento, nada mas. A mir'é? Sin e poder di e Spiritu Santu, e evangelio aki lo no por wòrdu prediká komo testimonio pa fin por yega. Nos a kapt'el? Dus esei ta hasi nos komprondé awe pa bèrdat ku nos por tin den nos man, e tin mester di un poder djariba. Ban kume e ora ei den Romanonan unu i e vèrs dieseis. Awor nos ta bai Romano unu dieseis. Ke ta bisa nos? E ta bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di evangelio, di e evangelio. Bo a mir'é? Ta e mesun evangelio ku Hesus a prediká. Pasobra Hesus a bisa, Ora ku e evangelio aki di e Reino wòrdu prediká komo testimonio na tur nashon, e ora ei fin lo yega. Awor ta bin, Pablo ta bisa e ora ei, Pasobra mi no tin bèrgwensa di kiko? E evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, ok, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Bo a mira kon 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 e ta ponele akinanan, kon Pablo ta pone, no ta un evangelio kon ku ta. Ta un evangelio ku tin poder pa salba esnan ku yega den kontakto, esnan ku skucha, esnan ku apliká e evangelio a kere e evangelio aki i bib'é pa medio di fe, e ta salba e hende al final. No ta un wega, rumannan. Mira aki ta un kos poderoso nos tin ta kana kuné. Bo ta mira e buki aki, ah, e Beibel Santu aki ta un buki wak pa buki ke bo wak. Si e no tin e poder, ok, e ta manera kualke korant, kualke korant nobo, bala, extra vigilante bo ta resa, un koko bo despues bo por kue tira fome, no. Pero si e Beibel bo ta les'é, e Spiritu di Dios ta obra den bo, E ta un evangelio poderoso. Bo a mir'el? Ok. Dus e ora ei nos ta bai awo, unda e evangelio aki mester hiba hende anto? Ban ku mi, Lukas 24, 47. Ban ku mi, ban bek ku mi. Ban den e buki di Lukas, den e kapítulo 4 i e versíkulo 47. Wak awo. Ok, Lukas, sorry, Lukas 24, 47. Ok, ke ta bisa nos e ora ei? E ta bisa, i ku repentimentu pa pordon di piká mester wòrdu proklamá den e, den su nòmber na tur nashon, kuminsando na Jerusalèm. Dus kiko mester wòrdu prediká na tur nashon? Repentimentu den su nòmber. Bo mir'el? Ban ku mi den Hechosnan 5, 31. Ban wak kon Hechos, den e buki di Hechos de los Apóstoles, ok? Hecho di Apóstolnan 5, 31. Ok, ban ku mi. E ta bisa lo siguiente. I e, ok, ta esun ku Dios a halsa na su man drechi komo un prens i un salbador pa duna Israel repentimentu i pordon di piká. Wak te koe nos mester, pasobra dikon? Nos problema ta nada mas i nada ménos ku kiko? Ku piká. Ta piká a pone ku un, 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 mes, un ser mester a muri. Piká a pone ku Hebreonan 9, 22 ta bisa nos, pago di piká ta morto, ok? No, e ta bisa bo, sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Den, den, den Romano ta bisa bo, pago di piká ta morto, pero e don di grasia ta bida eterno den Cristo Jesus. Dus, pago di piká, pa medio di piká, nos mester muri, pero dor ku Hesus a bini ku e grasia, finalmente grasia ta Dios su amor, Dios su perdon kompleto. Dus, pas, wak, nos mester muri, pero e grasia ta cover nos i e ta hasi nos bek kiko? Unu ku Dios. Bo a mir'el? Dus t'esei, nos problema ta piká, nada otro. Anto Dios awor den su gracia ta duna nos bida eterno den Cristo Jesus. Awor wak awor. Ta p'esei e evangelio ta arrepentimentu i pordon di piká. Laga nos lesa atrobe Hechosnan 5:31. E ta esun ku Dios a halsa na su man drechi komo un prens i un salbador pa duna Israel kiko? Repentimentu i pordon di piká. Bo a mir'é de ki tremendo awe evangelio nos tin ta kana kuné pa prediká awe. Oke, dus ora ku e wòrdu prediká ku poder, esta evangelio aki, kiko e ta hasi ku hende? Ban wak ku mi, Hechosnan 2, 37, ta bisa asinki, Awor ora nan a tende esaki, Nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason i a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? Ke men, e hendenan aki a skucha Pedro prediká. Nan di, Oké, e mensahe aki a konmové nan. E mensahe aki a shake nan. El a, el a hiba nan eigenlijk na komprondé nan estado, nan situashon. Nan falta di a di Cristo Jesus. Anto p'esei, e ora ei, nan a puntra Pedro, Ok, bon, bueno, kiko nos tin ku hasi awor? Nos a skucha henter e sermon, nos a keda asombrá, pasobra dikon e evangelio a wòrdu prediká ku poder. Bo a mir'é? Dus awor ku nan a skuch'é, nan a puntra Pedro, Ok, kiko nos tin ku hasi? Bo a mir'é? Dus e evangelio Si el a wòrdu prediká sin poder e hendenan aki lo a sigui biba nan bida kon. So dikon? Ora bo lesa Hechosnan 2, anto einan e ta splika bo ku Spiritu Santu ba riba e apòstelnan aki, nan a kuminsá prediká den otro idioma, otro lenga, otro idioma, anto e hendenan ku tabata te einan no tabata papia mesun idioma, dus nan a bin djaleu komo turista, anto nan a tende eigenlijk e apòstelnan aki ta prediká na nan idioma. Bo ta kòrda dikon nan mester a prediká haña e don di lenga? Debí ku na Génesis 11, nos tur ta kòrda e toren di Babel, finalmente hende tabata papia un idioma so. Pero dor ku nan tabata tin un meta robes, nan di nos ta bai traha un toren ku su top ta yega te na shelu, pa ora ku un deluvio bole bin, e lo no kaba ku nos. Dios a bisa, Wèl, si e hende aki sigui den e trend aki, pasobra nan intenshon ta robes, si nan sigui akinan, nada ku nan proponé den nan kurason lo no keda sin tuma lugá, lo no keda sin logra. Dus den e kuadro ei, nos ta bai baha i konfundí nan i lenga. Anto e ora ei a bini loke nos ta yama e ora ei diferente idioma, pasobra den prinsipio hende tabata papia kuantu idioma? Un idioma. Dus e evangelio aki debí ku e tin poder, a e tin di hiba e hende wo òf e skuchadó wo na kiko? Arepentimentu i kombertimentu. Ok, i pa e hende risibié tambe e por bira e ora e lus pa otronan. Ban un ratu na e vers, ke men Hechos 2 mes, e vers 38, 39. Ta bisa, I Pedro a kontestá nan, Repentí, i laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí kiko? E don di Spiritu Santu. 39, Pasobra e promesa ta pa boso, i pa boso yunan, i pa tur ku ta leu, pa tur esnan ku Señor nos Dios lo yama serka di dje. Ki tremendo, no ta bèrdat? Dios e promesa ta pa nos tur. Ok, pero ki e ta bisa e ora ei? P'esei e ta bisa bo, pa e rason ei Pablo a bisa ku e no tin bèrgwensa di e evangelio aki debí ku e ta poder di Dios pa salbashon. Bo a mira kon ora nan a prediká ku poder, e hendenan aki a keda konmoví, mesun kos ku ora Kristu tambe tabata prediká. No tin verschil. Hesus a laga un ehèmpel pa nos por kopi'é, pero el a bisa atrobe, No bai sin ku bo risibí e poder di e spiritu santu. Oké, dus awor e ta bisa asina aki, E evangelio aki di Kristu. aki ta sumamente poderoso si e wòrdu prediká ku e poder di Spiritu Santu. Ku kiko e palabra ta wòrdu kompará anto i kiko e ta kapas di hasi? Laga nos wak rápidamente Hebreonan 4 i e vèrs tambe. Ban ku mi den Hebreo. Hebreo 4 13 si mi tira, laga nos wak ke. Bai bèk atrobe. Ok, Hebreonan 4 13. Ok. E ta bisa i no tin Nan nos kue, 12, 13, Pasobra e palabra di Dios ta kiko? Bibu i aktivo i mas skèrpi ku kualkier spada di dos filo, e filo, i ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu i di skarnir i tuti, i ta kapas pa husga e pensamentunan i e intenshonnan di kurason. Bo a mira abo? Dus kiko e ta? E ta manera un spada. Pero wak e ta bisa, no solamente manera un spada, e ta bisa e ta bibu i aktivo i wak awo. E ta mas skerpi ku kualkier spada di dos filo. Ke men kon ku bo tira e evangelio aki si e wòrdu prediká ku poder, ku sason, i e hende ku ta predik'é Tambe ta biba e kos ku e ta prediká, e ta bira un palabra ku ta mas skèrpi ku kualker spada di dos filo. Anto mi ta gusta kon e ta bis'é akinan. Pasobra hopi bia mi a les'é, pero hopi bia mi para ketu riba e koi. Pasobra e ta bisa bo e ta mas skèrpi. Den otro palabra, wak si e spada mes ta kòrta. Ki ta para ku e palabra? E ta drenta na unda? Wak awor. E ta drenta den divishon. Di e alma, kiko mas? I spiritu, kiko mas? I diskarnir, i kiko mas? I tuti, i e ta kapas awor pa husga e pensamentunan, e intenshonnan di e kurason. Den otro palabra, e Palabra di Dios ta mas skèrpi, e ta penetrá den e kabes dje hende. Ta p'esei mes den Hechosnan dos 37, nan a bisa Pablo, i e, Pablo no, Pedro i otro apòstel, so Pablo no ta te ainda, Akinan komo apòstel. Dus akinan ta bisa ora el a puntra nan kiko nos tin ku hasi. Dikon? Pasobra e palabra a drenta, el a kòrta drenta i den, el a laga nan mira nan nesesidat di un Salbador. A mir'é? Ki tremendo evangelio! P'esei Pablo bisa, Wou, mi no tin bèrgwensa dje kòke ta prediká, mi predik'é. Dikon nos e ta salba hende? Oke, ban wak awor. Dus Señor e ta bisa, promé ku nos yega dje leu i pa predik'é, kiko mester sosodé den nos promé? Wak, ora bo resa Hechosnan unu ocho, e ta bisa bo boso lo risibí poder di ora Spiritu Santu baha riba boso i boso lo ta mi testigunan na unda? Den Yerusalèm. A mir'é? Hudea, Samaria i e. Den otro palabra, dus aki ta Jerusalem, e pueblo di Dios. Dus bo, boso mester testigu aki promé, den Jerusalem, despues Hudea, despues Samaria, despues e partinan mas alehá di mundu. A mir'é? Dus dikon nos eur tin ku kuminsá paden promé? Kuminsá na unda? Na mi promé, den mi kas, den mi iglesia i despues por sigui plama e evangelio. So si mi kas mes ta brua o ku mi bida mes ta brua, e no ta un testimonio pa fin por yega. Bo a mir'é? Dus e tin ku kuminsá transformá ken? Ami promé. Ban ku mi, Lukas 17 i e vèrs 21. Nos ta bai? Lukas 17, 21, rumannan. Kana ku mi, kana ku mi. Bo mesa. Lucas, ay Dios, ma kue koro be. Lucas 17, 21. Vamos bai den Lucas, ma pasé bai aki. Ok, 21. Wak e ta bisa. E ta bisa yori, tampoco hende lo no, hende lo no por bisa, mira, ate aki, of ate allá, pasobra kiko? Ata, e reino di Dios ta meimei di boso. Continua di busca leu, unda e ta? Mei mei di boso. Anto mi ta gusta ku e ta bisa na ingles, within you. Den bo. Ke men e reino di Dios no simplemente bo ta prediká e ko, pero e ko bo ta bib'é tambe, e ta den bo, e ta aktivo den bo. P'esei Hebreonan 4 12 13, e ta bisa bo den e vèrs 12, e ta bisa e palabra ta bibu i aktivo. Ke men ta un ko morto nos ta prediká. Di bèrdat, un tin evangelio ku ku en tin poder. Un ko mas o menos, un ko lali lali. No, un ko ku por transformá bida. E ta kuminsá transformá di mi mes promé, kaba e ta bai pa transformá di otronan. Wak awo. E ta bisa e ora ei, ok, e ta bisa e ora ei, dus kiko tin ku bin biba den nos e ora ei? Ban ku mi den e buki di Juan, ok, den e buki di Juan 14, i nos ta bai lesa e ora ei. Ban ku mi den Juan 14, i nos ta bai lesa vers 16 i 17. Wak awo. E ta bisa e ora ei, i lo mi pidi kiko? E Tata, i E lo duna boso kiko? Un otro Konsolador pa E keda serka boso pa semper. A mir'é? Dus lo mi pidi e Tata, i e Tata lo manda un kiko? Un otro Konsolador. Kristu ta e Konsolador, number one. Dos, e Spiritu Santu ta e otro Konsolador, a, e di tres persona den e Deidat. Wak awor. Anto ta bisa e ora ei den e vers, e vers 17, Esta e Spiritu di bèrdat, kende mundu no por risibié, pasobra kiko? E no ta mir'é, ni e no konos'é, ma boso konos'é pasobra e ta biba serka boso. Number un. Number dos, kiko bo? Den boso. Bo a mira e ke men wak. E Spiritu Santu no ke a drai rondó di nos. No, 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 no. E ke unda e ta? Den nos. E ke ta den nos. E Spiritu Santu ke planta su simia den nos kabes, den nos mente, den nos kurason, manera Beibel ta yam'ele. Dus ei den e ke ta. E ke ta den nos kabes, e den e ke transformá, manera Luk, um, sorry, Galationan 5 ta bisa, 22 bai abou, e fruta di spiritu, amor e ke hinka aki den, pasenshi e ke hinka aki den, pas e ke hinka aki den, dominio propio e ke hinka, tur kos bon dje spiritu ke bini den e kabes aki. Wak awo. Anto e ora e ta bisa den 1 Juan 3, 9, ban ku mi rápidamente 1 Juan kapítulo 3, versíkulo 9. Ki nos ta hasi awe? Ok, nos ta kuele 1 Juan 3, 9. Wak awo. E ta bisa sin niun hende ku a nanse di Dios, ah, no ta práktika piká pasobra dikon su simia ta permanesé den dje. So dikon? E ta bisa pasobra su simia ta permanesé den dje i e no por hasi piká. Dikon? Pasobra el a nanse di Dios. Wak ta p'esei, Juan 3, 5, Hesus a bisa Nikodemo, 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 di bèrdat, ah, el a bisa di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo. A mir'é? Si un hende no nanse di awa i spiritu, e no por eredá e Reino di shelu. Bo sa dikon? E ta sigui bisa un tiki mas abou, Loke ta nansí di karni ta karni, ma loke ta nansí di spiritu ta di spiritu. Ta p'esei nos mester risibí, no por resa tambe Romano 8, 7, ok, kaminda ta bisa bo, e e hende karnal no ta kapas pa warda e lei di Dios. E no por bib'é, e kointa bai. Dikon? Pasobra Romano 7, 14 ta bisa ku lei ta spiritual. Dus pa bo por warda e lei, bo tin ku nanse di awa i di spiritu. No awa so, ok, no baña so den laman no, pero bo mester dje Spiritu Santu ku ke biba na unda? Den boso. E un semia ke ta den boso. Dus e Spiritu Santu ke habitá, e ke tuma over, e ke goberná i finalmente pone nos kiko? Di akuerdo ku Dios su karakter, Dios su mandamentunan. Dikon? Pasobra Isaías 59 versíkulo 2 ta bisa nos ku piká a separá nos fo'i Dios. 2 Korintionan 5, 17 te ku 19 ta mustra nos ku Dios a manda su Yu pa pa rekonsiliá nos bèk kuné mes, ok? I Dios tabata hasi esaki atraves di Hesus. A mir'é? Hesus a bai, e di, ok, rustig, mi no ta bai laga boso boso manera wérfano, dikon? Mi ta manda un otro Konsolador p'e keda ku boso. Mi ta bai ei den, den e santuario selestial, hasi e obra komo sumo saserdote. Bo a mir'é? Hebreonan 4, 15 en adelant, sumo saserdote i finalmente, miéntras ku mi ta ei den, komo boso abogado, 1 Juan 2, versíkulo 1. Anto, miéntras ku mi ta ei den ta boga pa boso, e Spiritu Santu, a, Juan kapítulo 16 ta bisa nos, E lo konvensé boso di piká, huisio i hustisia. Dus E ta prepará boso, revelá boso tur e bèrdatnan aki ku e tende di mi, e koe e ta bin bisa boso. Oké. Dus finalmente Dios ta sòru pa nos por yega den akuerdo kuné. Wak awor. Dus, e spiritu di Dios, e simia di Dios ke bin biba na unda? Den nos. Ok. Wak awor, Romanonan ocho, ban les'é tòg. Ban ku mi den Romanonan ocho, versíkulo sinku. Romano, ok, m'a bul'é bai. No, e ta bon. Romanonan ocho, versíkulo sinku. Ban ku mi, ban ku mi rápidamente, Romano ocho i e vèrs sinku te ku ocho. Ke ta bisa nos eigenlijk i den? Wak awor. E ta bisa asina aki, Pasobra esnan ku ta segun e karni ta fiha nan mente riba e kosnan di karni, ma esun ku ta segun e spiritu riba e kosnan di spiritu. Pasobra e mente fihá riba karni ta kiko? Morto, ok? Ma e mente fihá riba e spiritu ta bida i pas. Wak awor, pasobra e mente fihá riba e karni ta kiko? Enemistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na lei di Dios, komo ku e no ta kapas di hasié tampoko. I esnan ku ta den karni no por agradá Dios. Ok? Dus ta p'esei bo mester, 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 wak, p'esei den, den Markos dieseis, dieseis ta bisa bo, esun ku kere ta salbá, esun ku kere i boutisá lo salbá, ma esun ku no kere, kiko? Ya ta kondená. So dikon e ta enemistat kontra Dios? Anto p'esei Dios a bisa Nikodemo den Juan tres sinku, Bo mester nanse di awa i spiritu. Dikon? Pasobra si bo no hasié, bo no por heredá e Reino di Dios. Bo a mir'é? Dus den otro palabra, pa nos por ta testigunan poderoso, pa prediká e evangelio poderoso aki, pa e por tin efekto, e ta bisa nos e ora ei, nos mester permanesé na Kristu promé. Ok? Nos mester tin eksperensia di su nansementu òf di e nansementu spiritual aki, di kual e Spiritu Santu mester biba den nos, esta, Dios su simia den nos, paso di otro manera nos no por ta testigunan, i es mas, testigunan poderoso. Ok. Dus e ora ei, kiko ta un testigu? Ora bo para ketu, kiko ta un testigu? Un testigu ta un persona ku a mira algu, un persona ku a skucha algu, un persona ku a eksperensiá algu. Esei ta un testigu. Dus awe pa nos por ta testigunan di Hesus, ta nifiká ku nos mester tin un eksperensia ku Hesus. Ok, simple as that. Ok, dus e ora ei, e ta bisa asina aki, ban ku mi den Juan 5:31. Juan 5:31, ban bek, reverse, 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 i nos ta bai bek Juan 5:31. Ok, wak awo. E ta bisa e ora ei, e ta bisa si, ta ami so ta duna testimonio di mi mes, mi no ta berdadero. Bo a mir'é? Dus si mi ta duna testimonio di mi mes, mi no ta berdadero. Bo por les'é te ku e versíkulo diestres di Juan seis. Dus testigu ta esun ta papia di e otro. Esei ta un testigu. Bo ta papia di algu ku bo a mira, algu ku bo a tende di un otro hende òf di un di un kos ku a sosodé bo dilanti. Dus esei ta testigu. I awe Dios a yama nos pa ta su testigunan a tur kaminda na Jerusalèm, den otro palabra, den e pueblo di Dios. Despues di un lugá mas alehá, despues mas alehá. Ta kuminsá paden kaba bai pafó. Ban ku mi den Génesis sinku. Ok? Ban rápidamente pa nos por yega na un final. Génesis na unda? Génesis sinku. Kana ku mi, Génesis sinku I e vers number kuantu? Den e vers number bintitres nos ta bai, bintitres, bintikuater, ok. E ta bisa, Asina tur e dianan di Enok tabata treshen sesenta i sinku aña, i Enok tabata kana ku Dios, i e no tabata tei mas dikon, pasobra Dios a tum'é. Tremendo! Awor, kon bin Dios por a tuma Enok? Kiko tabata e rason ku Dios a tuma Enok? Ban ku mi, no lubidá Mateo bintikuater dieskuater, ku evangelio aki di e Reino lo wòrdu prediká na tur nashon, i e ora ei fin lo yega. Hebreonan kuater, sorry, Hebreonan kuater, Hebreo diesun. Ban ku mi na Hebreonan diesun, kana ku mi, Hebreo diesun, ok, Hebreo diesun, i nos ta bai wak kiko e ta bisa nos den. e kuadro aki. Hebreo 11 i e vèrs number 7. Ok, nos ta bai Hebreo 11, 7, wak kiko e ta bai bisa nos. Ok? No, laat nos kohe 5. Hebreo 11, 5. E ta bisa pa medio di fe, Enoch a wòrdu trasladá pa e no mira morto, i e no a wòrdu hañá pasobra Dios a traslad'é. Pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá e tabata kiko? Agradá Dios. Dus okey, Enoch a wòrdu tumá, pero pa ki motibu? Pasobra el a alkansá òf el a duna un testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá e tabata agradá Dios. Dus kiko Enoch a duna? Un testimonio. El a representá den su bida e karakter di Hesus. E evangelio tabata tin poder riba Enoch, el a transformá Enoch, i den e kuadro ei e tabata un testigu poderoso den su tempu, i el a drenta awor den e galeria di fe di Hebreonan kapítulo 11. Ok? Ok, dus nos tambe mester bini den. Awor ban kume awor. Pa nos por yega na un parti sumamente importante. Ok, awor ban tira un bista awor riba e muher samaritano. Bo ta kòrda e muher samaritano den Juan kapítulo 4? Dus e muher aki, Beibel ta bisa nos, no bai resa henter e kapítulo, pero Beibel ta bisa nos ta tin un muher ku a bin pa ku un poron pa yena awa. El a bini na e pos i ora ku el a yega na e pos el a enkontrá ku un strañero. Bo ta kòrda el? Anto ora el a yega i nanan, Hesus awor, di mes ku ta un hudiu, un strañero p'e i vise versa, e muher ta un samaritano. So Beibel ta bisa e ora ei ku e muher aki a yega i Hesus a puntr'é, Hesus a drai puntr'é, Duna mi di bebe. E muher a bis'é, Kon abo, siendo hudiu, ta pidi ami abo di bebe? A mir'é anto, wak versíkulo 10. I Hesus a kontest'é i a bis'é, Si bo tabata konosé e don di Dios i ken ta esun ku ta bisa bo, Duna mi di bebe, lo bo a pidié i e lo a duna bo kiko? Awa bibu pa bebe. Dus eigenlijk bo no sa ken ta puntrando bo e koki. Verá, so si bo ta sa lo bo a kuri, lo, lo bo a puntra ami e ora ei di awa di bebe. Eigenlijk ta vice versa. Hesus sowieso tabata kombersá ku e muher aki de forma aki pa gana su konfiansa, pa su kurason por habri, pa e por penetrá ku e evangelio poderoso aki. Awor, Hesus a bis'é tene ki bai i yama bo esposo. Un dado momento Hesus a bis'é, e di, Mi no tin. Hesus a bis'é, Bo a bisa bèrdat. Pasobra bo tabata tin sinku esposo, no ta bèrdat? Ma e di seis aki tampoko no ta di bo. Laga nos lesa el tòg. Ok, el a bis'é asina aki. Hesus a bis'é, Bai yama bo esposo bini aki. E muhé a bis'é, Mi no tin esposo. Hesus a bis'é, Bo a bisa bon, Mi no tin esposo, pasobra bo tabatin sinku esposo i esun ku bo tin awoki no ta bo esposo, den esaki bo a papia bèrdat. Anto e muher a bis'é, Ey, m'a mira ku bo, m'a ripará ku bo ta un profeta, bo sa? Pasobra el a ripará ku tin algu straño ku Hesus. Anto e muher aki awo, Hesus a kuminsá papia kuné, splik'é di adorashon. E di, Boso ta bisa ku ta riba e seru aki mester adorá, etsetera. Awo, e punto akinan ta, Ke muher a bin pa e e e focus ku mi ke pa nos focus riba dje ta, e muher a bin pa kue awa. Pero ora ku Hesus a mustr'el enton el a ripará ken Hesus ta. Ku Hesus no ta un hòmber ah mas o menos ken ku ta, pero finalmente ku Hesus ta un hende speshal, Hesus en bèrdat ta e Yu di Dios i finalmente el a bai i laga su poron akinan. Pasobra ora bon awa el a bin ku e, pero awor el a bai kas sin ke awa i sin e poron. Bo ta imaginá bo? Anto el a kuri bai kas. Pero ki el a bai hasi? El a bai bisa nan tende, Mi a konosé un hòmber aki, a, ku Skritura ta papia di dje, m'a haña e Mesías. Anto el a bai testifiká. Wak awor. I ora el a bin bèk awor, sek Hesus, Ok, di kontentu, di goso ke tabata tin. Ora el a bin bèk en bin esó, sino hendenan, ah, samaritanonan tur tambe a kore bin, pasobra nan tambe ke skucha di Hesus. Wak awor. Promé ku mi yega einan, bo a mira kon e muher aki a kombertí den un testigu poderoso. El a haña un mensahe i e mensahe ei a trese mas hende. Pasobra dikon? Promé e mensahe mester a toka e. A mir'é? E mester a bin ku su su poron bashí. Anto pa Hesus por yen'é ku e awa spiritual di bida. Ok? Dus el a bin bashí di dje mes. Anto e ora Hesus a yen'é ku su spiritu, awor el a bai yená, kargá ku e spiritu, e poder di Dios pa prediká. Anto el a bai prediká wèleswar, trese otronan e ora ei na Kristu. Bo ta mira awe un dje rasonnan dikon hende no ta bini na Hesus? Apesar ku nos tin e bèrdat, debí ku nos ta yen di nos mes, nos ta yená ku nos propio awa di un pos ku finalmente no ta kita set. I awe loke Dios ta bisando nos ta, Laga bo poron bashí pa e por wòrdu yená ku mi awa, mi bida, mi spiritu. Bo a mir'el? Dus nos mester wòrdu yená no ku nos mes poder, so nos no tin, sino ku e poder di Dios. Wak awo. Awo e hendenan awo, esaki ta la, esaki ta notabel. Wak, nos no por, wak, bo no por bebe awa pa mi. No ta bèrdat? Bo no por bebe awa pa mi ni ami no por bebe awa pa bo. Nos kada un mester eksperensiá esaki pa nos mes. Ok, dus laga nos bai wak e ora ei den Juan 4, 42. Boso di kon wak, laga nos lesa, ta bisa, I nan a bisa e muhé, Awor nos ta kere Boso di kon e muhé a bai yama nan, bai splika nan dje Mesías ku el a haña, el a bai testifiká awo lokual e a eksperensiá, pero e hendenan awo no ke tende solamente dje muhé, nan ke eksperensiá kiko? Pa nan mes, wak awo. I nan a bisa e muhé, Awor nos no ta kere mas pa motibu di loke bo, abo a bisa, pasobra nos mes a tende i nos sa ku esun aki ta di bèrdat ta e Salbador di e mundu. Ki tremendo mensahe ora nos mira esaki. Pasobra awor aki un wak, pasobra nan no por a bebe, e muhé no por a bebe pa nan. E awa ku Hesus a ofresé e muhé aki, ta wak, ta e muher aki so por a bebe pa su mes. A mir'é? Dus ta p'esei aki nan a di ku nan awor nos ta kere so nos mes a tende awor. Homber, ku ta master of no? Ok, dus e ora ei ban wak den 1 Korintionan 10, 3 te ku 4. Ban ku mi den 1 Korintionan 10, 3 te ku 4. Kana ku mi. Ok, 1 Korintionan 10, 3 te ku 4. Nos kana bai. 1 Korintionan 10, 3 te ku 4. Ok, ke ta bisa nos? I tur a kome e mesun kuminda spiritual i tur a bebe e mesun bibida spiritual, pasobra nan tabata bebe for di e baranka spiritual ku tabata sigui nan, i e baranka tabata kiko? Kristu Hesus. Pedro tambe ta bis'é. Ok, pero nos no ta bai den tur e detayesnan, pasobra dikon? Kristu Hesus no sa kaba ku ta e kiko? E baranka! Dus e muher aki a bebe di Hesus, el a smak Hesus, el a, Hesus a bin kiko? Den dje, e awa, ora bo bebe awa, unda e awa ta bai? Den bo. Dus Hesus awo a ta parti of e simia bin den e muher, el a haña e poder pa testifiká dje kosnan grandi, awo otro hendenan ku tambe ta strañero, tambe ta samaritaro, samaritano, tambe kuri bin, anto awo nan mes a skucha i kere, pasobra nan a tende ku nan mes orea. Wak awo. Dus, aki Hesus ta primiti kiko? E disipelnan e Spiritu Santu, di kual lo duna nan e poder pa ta testigunan di evangelio poderoso aki. Nan mester a smak Hesus pa nan mes promé, ok, i a bai di akuerdo ku otronan, ok, a pone diferensia na un banda, sino nan no por risibí e poder di e Spiritu Santu. Ora bo wak den Hechosnan unu, ok, nos ta bai lesele, versíkulo diestres i dieskuater, i tambe Hechosnan dos kapítulo unu, bo ta mira nan a keda den e aposento alto. Kòrda bon, Hesus a primití nan Spiritu Santu. No ta bèrdat? Pero, awor ku Hesus a primintí nan spiritu santu, nan mester a bai un ratu den e aposento altu. Pasobra mesora nan a risibié. Nan a kere den. Nan mester a pone diferensia na un banda. Oké, nan mester a bai di un akuerdo, un kreensia awor. Stòp di pleita, stay diskutí. Awor ku nan ta unu awor ku otro, manera Juan diesshete, Hesus a hasi orashon pa nan por ta un meskos ku ami i abo ta un. Ok? Dus el a resa, dus nan mester a bin di un di akuerdo i awor ku nan ta bon ku otro, awor ku nan ta uní ku otro, awor ku nan ta den un akuerdo, e ora ei Spiritu Santu a baka. Ora bon, nan mester a perseverá den orashon, pasobra ta e promé dia, si no nan a keda dies dia. Perseverá ta nifiká awe mi no a ye, mi ta sigui purba, ma ya atrobe mi no a ye, mi ta sigui resa, sigui konfia. Dikon? Pasobra esun ku a primití ta fiel. El a primití nos poder i nos lo risibí kiko? Poder, pasobra e ku a primití ta kon? Fiel. Awor, e ta bisa nos e ora ei, pa e rason aki e evangelio no tin poder awendia. Òf e no ta wòrdu prediká ku poder. Dikon? Pasobra no tin amor, no tin union. A mir'é, e diferensianan no a wòrdu pone un banda, di kual a ta bin solamente ora ku nos perseverá den orashon, den estudio di e Palabra di Dios. I Hesus a bisa klaramente den Juan diestres i e vèrs 35, Na esaki nan lo sa ku boso ta di mi disipelnan, si boso ta stima otro. Juan diestres, versíkulo 35. Pa e hendenan por sa ku boso ta mi disipel. I Pablo tambe den Promé Korintionan diestres i e vèrs diestres a bisa esaki tambe bon kla, A tres kos ta keda, fe, amor i speransa, pero esun di mas ekselente ta amor. Pues e testimonio mester kuri mesun koku den e tempu di Hesus. E mester kuri pa bisa kiko e evangelio aki a hasi den mi bida promé i awor ku el a kambia mi bida, otronan tambe por wòrdu transformá. Kòrda bon, e muher samaritana no ta deal ku hudiu, pero ki mishé ta deal ku hudiu, esei ya ta un milager kaba. Ba mir'é? Dus kon nos ta testifiká awor e moslim, e hindú, a e e e e e hudiu, a e hendenan ku ta kere, ku no ta kere tòl den Beibel? Nan mester mira ami i abo wòrdu transformá promé. Wak awor, dus p'esei Pablo a bisa e evangelio aki tin poder. Un Korintionan un diesshete, ban ku mi. Un Korintionan un diesshete, ke ta bisa nos? E ta bisa, Pasobra Kristu no a manda pa batisá, ma pa prediká evangelio, no ku sabiduria di palabra, pa e krus no pèrdè su poder. Wak, Pablo su main focus no tabata pa boutisá hende. A mir'é? Sino e tabata pa stablesé hende den Kristu Hesus, pa e hende por ta ankrá, kere eigenlijk mes den Hesus. Esei su focus tabata ta. I logis, entrega, boutismo lo bin di mes. Pasobra nan a puntra Pedro, Hechosnan dos 37, Rumannan, kiko nos tin ku hasi? Pedro a bisa nan, Repentí, i laga boso wòrdu boutisá, a pa pordon di boso pikánan. Bo a mir'é? Dus, e focus mester ta e evangelio. Den práktika, den den teoria, tur dos, e bèrdat i e práktika mester kana, anto e ora ei e krus di Kristu no ta pèrdè su poder. So dikon? Si Dios por a kambia ami ku ta malu, e por kambia bo tambe. Bo mir'é? Esei ta e ko. Ban ku mi, Hechosnan diesnuebe i e vèrs diesinku. Unu nos ta bai Hechos diesnuebe i e vèrs number diesinku. Wak awor. E ta bisa asina aki, I e spiritu malu tabata kontestá Dios ora ku nan a bai, ta tin un poko hende a kuri bai nan di, Nos tambe ta bai saka diabel. Kuri bin saka demoño. Wak awor, wak ki diabel a bisa nan. E spiritu a kontestá i a bisa nan, Hesus mi konosé i kema Pablo mi konosé, pero tende, ken boso ta? Wak mi no konosé boso. Hesus mi sa i dje, mi sa ke hòmber ta santu. Mi sa ku Hesus ta Dios. Pablo mi sa ku e, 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 ah, e ta un hòmber santu. Pasobra e ta, e ta hasi boluntat di Dios. El a hasi su mehor. Ora bon ki Pablo bisa, ah, ah, e Pablo bisa sin ki, um, el a bisa den Galationan 2, 12, si mi entera, el a bisa algo hopi importante. Galatio 2, 12. Ban ku mi. Galatio 2:12, si mi entera, ota 2:22. Ban ku mi, ban wak den Galationan, ate koi, mi a wòrdu krusifiká, ate, Galatio 2:20, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi, i e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende stima mi i a entregá kiko? Su mes pa mi. Dus den e kuadro aki awor, Pablo p'esei diabel por a bisa, Mi konosé Pablo, mi konosé Hesus. Wak awor, dikon e konosé Pablo? Un Korintionan 11, ok, un Korintionan 10, 1 mi kier sa, si, 11, 1, wak awor. E ta Pablo ta bisa, Sea imitadónan di mi, meskos ku ami tambe ta di Kristu. Dus kiko? Sea imitadó di ken? Di mi, Pablo a bisa. Dikon bo por imitá Pablo? Dikon? Pasobra e mes ta imitá Kristu. A mir'é, dus esei ta e testimonio poderoso. P'esei ora Pablo tabata prediká, e tabata prediká ku poder. Anto p'esei el a bisa, Mi no tin e bèrgwensa, Romano un dieseis, di e evangelio aki. Dikon? Pasobra e ta poder, no di mi, di Dios, pa pa salbashon di tur ku kere. Keme nos mester ta un Juan 2, 6. Nos mester kana den e pasonan di Cristo. Nos mester bira imitadónan di Hesus pa e ora ei, ba mir'é? Pa e ora ei nos evangelio ku nos ta prediká, nos por predik'é ku poder. Ban ku mi rápidamente pa nos por bai terminá. Job kapítulo 1, unda nos ta bai? Den e buki di Job, Job kapítulo 1, anto e ta bisa nos di e versíkulo kuantu? E versíkulo 8. E ta bisa, Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende kion, rekto i, ah, perfekto i rekto, ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Dus, den Jòb 2, 3 tambe ta bisa men ko. Dus finalmente Jòb a duna testimonio. Jòb su bida awe tabata testifiká di loke Dios por hasi den hende. P'esei awe Beibel tin un, un buki ku tantu kapítulo asina, e buki di Jòb, skibí pa Moises. Dios a inspir'é. Moises no konosé Jòb, pero Jòb sí, ah, spiritu di Dios a bis'é skibi, skibi, skibi. So dikon? E Jòb su bida ta un ehèmpel pa nos. Dus awe e evangelio ta wòrdu prediká sin poder. Pa ki rason? Pasobra hopi bia e no ta wòrdu bibá i hopi bia nos bidanan mes no ta konforme dje evangelio. Nos ta nuá ku otro, nos no ta papia ku otro, nos tin keskes ku otro, nos no ta di akuerdo ku otro, nos no tin un evangelio. Si nos esaki ta prediká un koki, esaya un ko aya banda, esaki ta mundu kiko, esaki ta mundu tò. No, finalmente Dios ta bisa wak. E evangelio tin poder. Pero kon? Sea imitadónan di mi, vòlg mi, sigui mi, kana den e stapnan ku ama kana, anto e ora ei finalmente, ora bo ta bashí di bo mes, wòrdu yená ku ami, e ora ei lo bo bira un testigu poderoso manera e muher samaritano i otronan. A mir'é? Dus awe nos ta klausurá ku e palabranan aki, Dios yuda nos pa nos por prediká un evangelio ku poder, pasobra e tin poder, ta nos ta baha i nos ta kita e poder dje evangelio. Nos klausurá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa e forma ku abo ta transformá, ta kambia, por kambia nos bida, Señor. Permití, Señor, ku nos bida por ta di tal manera, manera Enoc i e otronan, Job i otronan, ku finalmente a prediká e evangelio di Reino aki komo un testimonio i ku poder. I awe yena nos ku poder, no di nos mes, pero sino di e Spiritu Santu. Nos mester, nos kere, nos ke awe, pero yuda nos pasa den e aposento altu tambe. Pa nos por buta nos diferencianan un banda, pa nos por stop di pleita, pa nos por stop di discuti un cu otro, pa nos por bay di acuerdo cu otro y e ora ey finalmente abo por haci bo obra den nos. Danki Tata, nos ta gradeci bo y yama bo danki den e nomber di precioso nomber di bo Yu, Cristo Jesus. Amen. Cu Dios benciona bo. Stay tuned pa mas. Esaki ta djis un ripiticion. di e mensahe ku nos a presentá na iglesia debí ku e ka e waya di e kámara a kibra i finalmente nos mester a grab'ele ful di nobo. Logis e no a sali mesun kos ku esun na iglesia yanan debí ku akinan tambe kámara ta kai afó, mester kumpra waya nobo etcetera etcetera. Dus finalmente tin un par di kos ku mester tuma lugá i e ora ei e grabashon no por ta optimal bek back on track. Ok, dus Dios benshoná kada un di boso ku ku te na un otro okashon ku Dios ke. Riba bo kanal Ainda Tin Speransa, ATS, HD TV. Ku Dios benshoná bo rikamente.